Nous avons un seul corps. Nou ena enn sel lekor. Nou tou, ki ninport ki denominasion nou ete. Si pa lot la, la Asanble, sannla la isi, sakenn divize, me Bondie pena divizion. Nou tou enn sel. Me selman, li malere ki nou, antan ki legliz, nou diviz noumem. Amen. Nous avons un seul corps, mais il a plusieurs parties qui ont toutes des fonctions différentes. Sak lekor, Bondie inn donn enn don. Zot konpran? Kouma Naomi ek ou, zot sante dan legliz. Frer Didier, li priye. Ser, li enn interseser. Dakor? E mwa, mo enn paster. Si nou tou enn sel, nou form enn sel, me selman sakenn ena enn diferan parti. Zot konpran? Si nou tou ansam, par exanp, nou lekor, si enn kiksoz pa bon ladan, enn lavenn kase, antie kote drwat ou kote gos aret marse. Enn ti lavenn. Sa ti lavenn la, li inportan sa, samem ki donn nou ner la sa. Zot konpran? Li parey. Enn sel dimoun ki kapav pe netway legliz, li tre inportan pou nou. Enn paster ki lor poulpit pe prese, li tre inportan. Enn lot ki pe intersede, enn usher, li tre inportan. Zot tou inportan. Tou manb mars ansam, lerla nou kapav reisi. Zot konpran? Dir twa, de même bien que nous soyons nombreux, nous formons un seul corps en union avec le Christ et nous sommes tous unis les uns aux autres, comme les parties d'un même corps. Nous avons des dons différents. Nou tou ena enn don diferan pou itilize, selon ki Die inn akord nou gratwitman. Amen. Die ki deside ki pou donn nou. Li dir twa, enn, li ena don pou transmet bann mesaz resi de la par de Die, sa se bann profet. Lot, li ena enn don de servir, kouma ser Agini. Quelqu'un a le don d'enseigner, kouma mwa ou le pasteur. Quelqu'un a le don d'encourager, kouma di frer Didier, mo pe donn enn nom touzour, frer Pascal. Zot konpran? Sakenn ena enn don. Sakenn ena enn don. Dir twa, celui qui donne ses biens de face avec une entière générosité. Amen. Ena, sak dimoun ena enn don. Se pou sa, kan nou trouv enn dimoun pe fer enn lot zafer diferan pou nou, nou pa kapav koz dimoun la, e li pa fer sa kouma nou. Non, Bondie inn donn sakenn so don. Seki zot pe fer, mo pa kapav fer, seki mo pe fer, zot pa kapav fer. Bondie, li donn sakenn enn kiksoz pou fer. Nou pa kapav fer tou zafer parey. Zot konpran? Seki nou, nou bizin fer, se pa fer palab lor la. Parski nou pa kone Bondie inn tous dimoun la pou fer sa. Zot pe konpran? Alor, eski zordi zot pre pou met enn lavi de sakrifis pou zot Bondie? Eski zot pre pou dir, Bondie, mo donn mwa antierman a twa? Apartir zordi, seki twa to dir, samem mo pou obeir. Li pa pou fasil. Pou ena zour kot nou dezir pou vinn an avan de seki Die pe dir nou fer. Me selman, si nou pou met nou dezir an avan, nou kapav perdi boukou kiksoz, nou pou perdi nou destin, nou pou perdi lonksion Bondie, nou pou perdi boukou lane de nou lavi si nou ekout zis nou dezir. Me zot osi bizin kone kan zot met zot apar pou Bondie, zot lavi pou diferan avek lezot. Dir Bondie, Bondie inn swazir pou gard mwa sel ziska laz la. Mo pa kapav fer nanye. Mwa, mo'nn deside, mo'nn dir, Bondie, seki twa to le fer. Ki pou dir zot, si nou tou ti pou mars selon lavolonte de Die, zourne la ti pou pli fasil, me nou lavi ti pou diferan. Bondie ti pou amenn sakenn dan zot mision. Me malerezman, lemond inn divage, konpletman divage, ziska imin pe sanz zot pou vinn alienn. Imazinn zot, ki kalite vilin sa vilin. Zot konpran? Alor, li tre inportan zordi nou dir, Die, mo anvi sakrifie mwa a twa. Sakrifie mwa, servi mwa. E mo pou dir zot, li pa pou fasil komansman. Plis zot sakrifie, plis zot dan enn nouvo level, pou ena plis sakrifis de Die ki pou rekomande. Pou ena enn bann dezir ki Bondie pou tire, pou dir non. Ena bann zafer Bondie dir mwa non, Padma, non. Mo'nn plore, mo'nn kriye, mo'nn plore, mo'nn tap larmwar, mo'nn tap tou. Bondie dir non, se non. Zot konpran? Dezir la kapav la, me Bondie dir non, mo le to fer sa, sa, sa. Se sa, se enn lavi de sakrifis. Pran sa lavi de sakrifis la an me. Eski zot pre pou dir, Die, pran mwa kouma enn living sacrifice, enn sakrifis vivan a twa? Pou ena boukou dimoun pou kit nou kan nou pou swazir sa Bondie la. Boukou dimoun pou koz nou koze, boukou dimoun pou fer, pou gat nou repitasion. Boukou dimoun pou koz enn bann inbesilite lor nou, sorry lexpresion. Me nou dir, Bondie, si twa, mo'nn aksepte twa kouma mo Sover, me se twa ki pou relev mo repitasion. Mo pa pou bizin lager ar bann dimoun la. Les zot. Les zot koze, les zot tarnish to image. Si zot kone komie dimoun inn gat mo repitasion, kot mo reste mem, komie dimoun inn gat mo repitasion? Fos, hein? Fos, fos, fos. Me selman, Bondie pe relev mo repitasion, zot, zot pe pli al anba. Mo pena pou dir nanye. Zordi mo lakaz inn vinn enn lakaz de priyer, kot zot bann frer, bann ser pe vini. Me nou gete, zot si zot pou gagn bann persekision. Nou pa pou kapav anpese sa. Nou prop fami, nou prop disan mem, pou rezet nou, pou fer bann move zafer. Me kan zot aksepte Zezi, mars avek zot Zezi. Amen. Met zot deor dan lakaz, gete ki pou fer, tou sa moun gagne. Me selman, nou mars avek Zezi. Samem dimoun la pou bizin ou apre. Zot pou zour, zot pou maltret ou mem zot. Me selman zot pou bizin ou mem. Zot pe konpran, zot tou pas par ladan. Mo panse sa sourir la pe dir tou. Me seki mo pe dir zot, aksepte, pran sa fardo de Zezi la. Li pa pou fasil, kouma mo dir zot. Zezi inn al lor lakrwa. Li pa'nn fer nanye de mal. Li pa'nn bat dimoun, li pe geri dimoun. Li pe fer mirak pou dimoun. Se le Fils de Dieu. Hein? Me selman bann la inn met li, inn touy li. Selman, li ti sipoze pas par la. Satan pa ti kone li ti sipoze pas par la. Sa disan la ti pou bizin verse. Selman sa bann dimoun ki touy li la, zot, zot ti bizin an so faver. Me sa bann dimoun inn touy li. Zot pa'nn kone se laparol ki'nn pran form enn imin vini. Akoz li sorti dan Betleem. Zot konpran? Me kan dimoun pou get zot, dimoun pou dir sa, li kapav enn paster sa, sa, li kapav sa, sa, li kapav sesi. Pourtan to pe reisi, to pe al enn twa, zot pou kontign koze mem. Zot dir Zezi sa, li pa kapav Fils de Dieu sa. Me sa pa'nn anpese ki se li enn Fils de Dieu, limem ki'nn mor lor lakrwa pou nou. Amen. E se sa le mesaz zordi. Mo priye ki zot inn konpran sa mesaz la. Si zot ena kestion, pa ezite pou demann mwa, ok? Ki mwa, ki paster, nou pou reponn zot zot bann kestion. Amen. E Bondie ena de gran soz pou zot. Li pa enn azar ki zot vinn la, se enn teaching ki zot pe resevwar. Lir zot Labib, pas letan dan lapriyer. Se pa mwa, mo pa pou kapav vinn gete ki letan zot pe pase dan lapriyer, se ant zot ek zot Bondie. Kan zot pe al lakaz, mo pa kone ki zot pe fer. Ni zot kone ki mo pe fer. Zot konpran, sakenn pou li la. Me zot koneksion bizin res touzour avek zot Bondie. Mwa, mo koneksion res avek mo Bondie, ki mo pe al fer. Sakenn pe al dan enn semin diferan, sakenn bizin dir, Die, dir mwa ki mo bizin fer. Zot pran zot responsabilite pou zot gard zot letan pou zot zanfan, pou zot Bondie. Mem pa 3 erdtan, 30 minit, 1 erdtan, pas li pou zot Bondie. E zot pou trouve, o komansman, ziska zot pa kot zot Bondie, zot pou gagn somey. Somey la vini abat twa mem la. To pe alonz lor karpet osi.